أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bangladecór mazé asó, zedún Saudi Arobot asó, dhoóñr cóñço beggúnoré morot gorí dua gorí. Salam goríyaré kessú hotá hoibálla añí ailám zaijja. Ehón onorá zano, ehón Bangladecór mazé añárar Ruáingar hóbor sára honó midhiyayó nái, hóbor sára honó nius peparó nái. Dheili añára Ruáingar hóbor, beci sá añára Ruáingar hóraf hóbor baade gom hóbor nodehír. Zeto añárar beci hóbor hóraf neilibó Bangladecóttu, eto Bormar militari kúci óibo. Zeto añára Ruáingga Bangladecór mazé añára hórar nam zuttaiyum, eto Bormar militari kúci óibo. Zeto añáráre Bangladecór maincé adde Bangladecór hókumote añára bura nozor loi saibó, eto Bormar militari beci kúci óibo. Zeto añára eçé mosibotot foijjum, Bangladecór zobinor uore añára beci hóraf halotor mazé foóñsi zaiyum boi, mogor Bormar militari beci kúci óibo, Mogó kúci óibo. Tuáñra Ruáingga báiyain ókkol ziín niki Bangladecót asó, tuáñrattú zodi Mogoré kúci dito mone hoilé, adde Bormar militari kúci dito mone hoilé, zattú zeén mone hoó eén goró. Maramari goró, theblet besabesi goró, maiyafuain dalali goró, maramari goró, lagalagi goró, zeén mone hoó eén goró, nam zuitto, Bormar militari kúci óibo na de, Bormar Mog kúci óibo. Yá Bormar Mog adde, Bormar militari Bangladecór hókumotor hoódde, aró hoddin dóri sai tarare, aró hoddin rakí sa buzibi. Yá Bangladecór nozoror mazé añára Bormar nozorot hóraf accílam de, e tuáñra hóraf ói zargói. Kiyólla añárar hásiyot gune. Añártu muúmikká honó ekkán goitté báfa foribó, yían gorí bade ki óibo de yían. Uggúa manúic arekkán góror mazé beraitó zailé, yá gorba hísabe zailé, gorba hoó de íba gorbar dóilla táa foribó. Matá tuli hotá hoilé, matá tuli ham goillé, zeén mone hoó eén goillé, íbaré górolaye nela dibó. Sóiyi ham gorók yá golti ham gorók, ziyán goríbo gorók, górolar abo, górolar aidhiya, górolar demak, górolar hálot saiyóre gorá foré. Sóuwa manúic Dhahama dóra foijjé nokoli pasport loi. Maiyafua uggúa yunibasittú adá adi fonná fori Ruáingga de yíanolla neelai diyé. Muhiuddin bái aibár cómot de uggúa cárdhi fini accíl, ehón íte noiya bazu adde kut bazu hottú failo? Kiyólla noiya bazu adde kut bazu hottú faiye? Ar Muhibullah bái Amerikar mazé keéngorí giló, pasport hottú faiye? Ehón sual ínor uore, hotá ínor uore, mamala ínor uore ehón ajkal hóbor beci neeler Bangladecót. Aijja 50 bosór foijjonto Bangladecór maincé zodi Bormar maincóre pasport neelai nodito, nokoli pasport, edún manúic Bangladecóttu Pakistanottú nuaito, Saudi Arobottu nuaito. Ziyán 50 bosór age Bangladecór hókumottú gorán accíl, yían aijja gorér, beci let ói giyói. Sérf uggúa maiyafuain niki Bangladecór yunibasittú neelai diyé de, aró házar házar maiyafuain nái Dhaka yunibasiti adde Chittagong yunibasiti. Iín ó neelai dóko na. Sérf Ruáingar kiyólla hórabi ór, gañot, geramot Ruáinga asé to. Bangladecór fúañti roiyé dé. Dhaka, Chittagong, boro boro import gorédde, boro boro tycoon ókkol asé dé Rohingya. Eçe nokoli nationality loiyaré roiyé dé. Íinoré nodóriba? Garamor mazé Bormar maiyafuain diyaré adde, Bormar fuain di biya goríyaré, garamor loi miliyaré, garamor bútore Bangladeshi buli, Bangladeshi dóilla soledde, íinoré nodóriba ze onora? Nai refugee camp ottu baáre neile din dóriba de? Dóro, beggún dóro, Rohingya beggún dóro. Fura Rohingya, garamor Rohingya, refugee Rohingya, gorib Rohingya, tuangor Rohingya, high class Rohingya, low class Rohingya, refugee Rohingya, beggún dóro. Ekzonoré yó pass óile bidecót zaito nodiba. Yián tuáñrar rule of the law. Yián Rohingyattu mani zaiyó foribó hámaha. Honó uggúa Rohingya Bangladecór zobinor uore añára eçé táikkun diya, ettú nozaiyum de, endilla nohoibó. Hone nohoibó de, zibá refugee asé íba. Zibá refugee asé íba honódin nohoibó de, añí eçé táikkun de, ettú nozaiyum de, en nohoibó. Íba hámica hoódde, añáráre Bormaye Rohingya mani noilé, Bangladeci zendilla Rohingya hoó, endilla añára zaiyum boi. Añára Bormát zaile añára Bangali hoó, eçé añára Bangladeci Rohingya hoó. Bangladeci zendilla Rohingya hoó, fitibir mazé añára zendilla Rohingya hoó, endilla Bormar military adde Bormar zonogone zodi añára Rohingya hoilé añára zaiyum boi. Hone hoódde, sero refugee camp ot asé de. Aijja refugee camp ot ín zaiboi, hailla geramottú hodún loiyaré, uikkattú hodún loiyaré, amottú refugee camp gola dibo. Óde óde furan danda solibo. Bana aijja 2500 diya, añáralla buliyaré. Test goríballa. Ín hók hotá hoóidde no. Ín ebbe correct 100% hotá hoóidde, sóiyi hotá. Hone Bangladecóre attack gorídde no, hone Bangladecór zonogonore attack gorídde no. Ze ham Bangladecóttu 50 bosór age gorá accíl, ze ham aijja gorér Bangladece. Beci late ói giyói. Bana uggúa kela university ttu onora neelai diyó, házaro aró university mazé Rohingyar maiyafuain asé to. Ino talac gorí neelai to. Bana 10 zon, sair zon kela dóro, nokoli pass óile házar házar daily Malaysia, Saudi Arab, Pakistan, India zadde asé, ino dóro. Rohingyare uzu gorí felo, ar tuáñrar bútore zin niki Rohingyar loi miliyaré dalali gorér, ek lombor tuáñrar góror undur, ínoré yó tuáñra hótom goró, ínoré yó saitor mazé sóiyi rasta mali aiyó. Bangladecór refugee camp ot ze Rohingya ókkol asé, Rohingya inor bóbiccot asé, ekkán zindigi asé, ekkán bóbiccot asé. Ítara duniyaittú insáf sáf de. Insáf sára zodi zaile, ítara zedún duk faiyé, zedún hoctho faiyé, zedún ítara genocide goijjé Bormar military, ín beggún bekar ói zaibói goi. Ar zodi tara tinnán zin demand sára, ítara zodi Borma zaile demand no, niyác gorí matilót dui tara mari felaibó Borma military, Cinar bole. Age añára insáf, baade demand. Insáf ó zodi no faile, demand ó no faile, ar Bangladecóttu añára rahá no foribó, añára nize zaiyum boi de juddo jahad goríbolla. Ar holom loi, diplomacy loi, interview diya de interview lo loiyaré añárar hamgán settle óibo. Añárar hamgán settle óibo buli zibá buzer, ítar matá ma kessú nai. Ar zedún añára Rohingyar interview lor de, Rohingyar interview der, ar de Rohingyar interview lor de, Rohingyalla mater, bidecór mazé, ín ekzonó Rohingya no. Ín beggún oinno decótte foila Rohingya accíl, ehón no. Ítara Arkan azad óileyo no zaibo, Arkan azad goitteyo no zaibo, ítarar right óileyo no zaibo, sera mater de, kessú ítarar faida asé yíanolla. Uggúa Bangladeci fua añárar interview loito accíl. Añí hoódde, tui interview kiyólla loódde? Hoódde añí Arkan TV r interview loidde. Toh Arkan TV uba niki, ziba Bangladecóttu Arkan TV loiyaré Bangla hotá hoitó de, íba hoódde ói. Añí hoódde toré interview don loi, beijjot on loi borabor. Kiyólla hoódde añí de Taiyóttu interview loi, Comiuttu interview loi, Colauttu interview loi, Aññí de hoóde Wakaruddinolla interview loi, aññí Anwar báittú interview loi, aññí hoóde Parmin Harottú interview loi, aññí Anitattú interview loi, sára zedún niki Cuemattú interview loi. Aññí hoódde ín zedún maincóttu tui interview loiyós, ín toré ezzone nosiné. Tui Pakistanottú Urdu fonná foriyaré, nokoli digiri loiyaré Saudi Arob aiccódde de manúic, ítara toré sinto, toré interview nodito, aññí toré siní. Ibá kiyá? Ibá ki? Hoóde aññí nozaní. Ibá óilde tai, ibá kunnái, ibá óilde cíyai. Ibá ki? Hoóde nozaní. Ibá óilde tassé. Ene Ruáingar namor uore adde Ruáingar kúnor uore besa kena gorí háre hár. Nanu zattú niki thíkana nái, taré honikka izzot nogoré duniyait. Aijja hagos holome diplomacy loi zodi aijja tará right, tará hokuk faito, aijja Moge, Keccange, Pollonge, Waye, Keyinge, Cenge, Keyinge, Keya, Kukinge, Borma military loi lorai nogoitto. Añára hoótte ebbe diplomacy loi zaidde, right loidde, añára gór dedde, añára eçe amottu foridde, añára right dedde. Bormar mazé Ruáingga ókkol táibolla ekkán rasta asé de bos. Ze manúic Bormar tabbe goríbo, Bormar military tabbe goríbo, Bormar military théngor tole táibolla íte fosón goríbo, íte óilde Bormar cúndor gorí tái faribó de. Sóiyi hotá hoó dite, sóiyi ham gorí dite, sóiyi rastat za dite, 10 zonolla mati dite, hókkolla mati dite, íte Bormar táiyo no faribó. Honódin tái no faribó íte. Ar maincé hoódde Bormar mazé hoódde democracy, Bormar democracy ar nokoli democracy, bara signboard yián. Bormar mazé honó democracy nái, honó parliament nái, honó leader nái, honó MP nái, honó party nái. Kessú nái, beggún bokowa de dekowa. Bormar military hátor mazé aijjó Bormar dec yián. Bangladece eto motto agreement gorédde Bormar military loi gorédde. Eriya democratic leader ókkole Bormar military loi gorédde. Dui motto to agreement goijjé, dui motto fail ói giyói. Ya Bangladece añára baijjé duñrai di no faribó. Ar añára Bangladece to táibolla aiccí de no. Añára rule of the law r uore, duniyar kanunor uore Bangladecot tákiyaré, nizor insáf loiyaré, nizor demand loi añára zaiyum. Ar duniyaye zodi añárar demand ar añára insáf loi di no faille, Bangladecot no táikkum, eántu táiyaré añára nizor jan loi hálaiyaré, añárattu góla foribó de yián bade honó rasta nái. Ze koumottú thémor no táke, ze koumottú zodi saitthín addi no táke, koumor íbar honó izzot no táke. Ene BBC mazé muggán dahái, CNN o muggán dahái, zezare muk dahái, interview loi, interview doi, aññí ibá, aññí ibá, ene nam loile edde Facebook foto dile ham no óibo ere. Ín beggún dekowa. Uggúa asé, uggúa. Murar bútore fuke zugo hát de íba. Íbar nam honikka no dóribo. Ate ki tara business bon ói zaile kella? Íbar nam honikka no dóribo. Ate ki tara nationality di felaile kella? Íbar nam honikka no dóribo, ítar hát gucile atikka Bangladecot zaile dóra foriyaré, amottu musibot foille kella. Seraf uán goríbo, ziyánor zoriya kissú foicá aibo, zai fot yián goríbo. 35, 37 bosór Saudi Arob óiye, uggúa uggúa maincé asé ni, bútore baáre ki solot diya. Gotá ailla zibá accíl Nurul Amin, ehón íba, ók hotá hoi zabe yó. Ar Bangladecor manúic, Bormar manúic Saudi Arob mazé asé. 77 mazé dinú uggúa óiyaré ítarattu fuain cáin nati fuain din hoçé zaibo. Ín ki Bangladeci óibo, náki ín Bormar óibo? Ar hár Bormaiya eçé Bangladeci biya goijjé de asé. Bout Bormar beçi Bangladeci beça biya goijjé asé. Bout Bormar beça Bangladeci beçi biya goijjé de asé. Bout Bormaiyattu Bangladeci zamai asé. Bout Bormaiyattu Bangladeci zerfuain bou asé. Ín ki Bangladeci óibo náki ín Borma óibo? Ínor adalot adde ínor insáf Bangladece goríbo né Bormaye goríbo? Ín hone goríbo? Aññí de Bangladecor hókumotoré Saudi Arob mazé aiyaré, Saudi Arobor Ruáingaré cek gorí saibálla endilla ekkán hoitó mone hoór. Saudi Arob Ruáingar bútore hodún Bangladeci asé, hodún nokoli asé, hodún ki asé ín saibálla. Bangladecor mazé zedún Bormaiya aiccé adde, Saudi Arob zedún Bormar manúic aiccé de, Pakistan zedún Bormar manúic aiccé, ín beggún Bangladecor passport loi aiccé de. E ottór mazé Bangladecor passport tuáñra no dóro kella? Ziyán 150 bosór age, 60 bosór age gorór accíl, yián aijja kella gorór? Gorór de to sóiyi gorór, mogor 50 bosór age gorór accíl tuáñrattu. 50 bosór age zodi tuáñra strictly passport zodi tuáñra maincé zodi dalalottu loiyaré, tuáñra maincé business no goittó, passport loi, duplicate passport loi, aijja añára Arkan báñgiyaré edún manúic bidecot táa no foittó. 2017 mazé añára jenosaid gorí 12 lokko aiccé de asá, 2017 age jenosaid no goré de, yá age yó 20-40 lokko añárar manúic. Sára tuáñra duplicate passport zoriya. Ziyán aijja tuáñra gorór, yían 50 bosór age gorón accíl tuáñrattú. Yá Saudi Arab mazé zedún Bormaiya asé, ítarar passport Bangladeci. Ainoré dóro bái. Ar Saudi mazé zedún Bormar Rohingya asé, oddókor uore Bangladeci maiyafuain asé, Bangladeci morotfuain asé, Bangladeci zaifuain asé, Bangladeci bouain asé, Bangladeci zamai asé. Ínoré aiyóre dóro bái. Ínoré to Bormaiya no loibo honodin. Ín ki Bangladeci loibo? Ínor zindigi hoçé, ínor fuain-sáinor zindigi hoçé, ínor bóbiccot hoçé? Nai Saudi Arab mazé ítara ekama dibo, tabiya dibo. Nai Saudi Arab mazé cúndor gorí táibo ítara. Bóbiccot asé Saudi Arab. Añára dehír, 12 lokko Rohingya ínottu ekkán zindigi asé, ekkán bóbiccot asé. Ítarare duniyai ítarare right dibo, duniyai insáf dibo. Duniyai right edi insáf no dile, ítara insáf edi, ítara right óile ítara juddo jihad goríbo de yián dehír. Kiyólla? Ítara juddo jihad gorí aiccé. Jenosaid ítara goijjé, ítara yián no mazé aiccé Bangladecót, amotto zaibo ítara, insáfor zai no faille, nizor demand zai no faille, juddo jihad gorí zaibo. Tuáñra Saudi Arabot asó de 3 lokko zaiba né? Beça zaile beçi hoódde no zaiyo, beçi zaile fuaye hoódde no zaiyo, fuaye hoóle beça no zaiyo. Kiyólla beggún ek decót no de eçé. Hár góror mazé Bangladeci asé, hár góror mazé asé. Ene Bormaiya hoiyaré solodde asá, Bormaiyar nam dóille guccá ói zagói tuáñrattú. Hé? Yáde right dile zaibo bulor 12 lokko. Right dile 12 lokko zaile, tuáñra zaiba né 12 lokko, ere 3 lokko, 4 lokko asé de ín. Tuáñra hoçé zaiba? Hon dece tuáñra loibo? Hon loibo tuáñrare? Tuáñrar golti tuáñra gorór eçé. Uggúa uggúa beçittú sairgúa fañssúa beça. Uggúa bade uggúa sari, uggúa bade uggúa sari, uggúa bade uggúa sari lor. Uggúa uggúa beçattú fañssúa beçi. Uggúa sari ar uggúa lor, uggúa sari uggúa lor, uggúa sari ar uggúa lor. Edin na, ekkuare duwá sari dibo lage, uggúa tinnúa fuar ma, ar uggúa sairgúa fuar ma. Fuaine mare dibo lage, sari dibo lage. Amotto asórottor mazé ar uggúa fuar maite biya goijjé. Te biya de fuaindor inor hono tattú kiyal nai, inor bóbiccotor kiyal nai. Maiye ar uggúa biya gorí lage, ar beçar fuain gotún loiyaré. In loi unle miyaiye, ubali ubali miyaiye, beggún mor cura boni giyé goi. Inor zindigi hoçé? Tuáñra ki insán? Nai tuáñra háiwan? Goru zargói binne azina golar ai, binne zargói azina golar ai. Tuáñra to goru no, tuáñra to insán. Sára bát hon gun zon, bát hon gun zon, yá insánor ham no. Insánor bout ham asé. Bát há foribo, gúmo za foribo, ebadot gora foribo, bála ham gora foribo, fuaindore fonnai gora foribo, giris sila kucíc gora foribo, góror torki gora foribo, beçire saá foribo, beçare saá foribo, fuaindore saá foribo, ekkán górore fúlot dile tula foribo. En no de ki, ibá sari dim ar uggúa biya goijjum, ubá sari dim ar uggúa biya goijjum, beçi biya fuain inle ar uggúa biya goijjum. Inde dehídde Bangla, Saudi Arab ma beci. Uggúa uggúa beçittú tin beçar fuain asé, uggúa uggúa beçattú sair beçir fuain asé. Oinno beçar fuain asé, oinno beçir fuain asé. Toi iín zimmadar hon no óibo? Bangladec, Borma, Saudi Arab. Iín fote fote magibo fuain. Yá yó mager. Iínor zimmadar hon no óibo? Saudi Arab ma zedún Bormar maiyafuainde Bangladeci biya goijje, Bormar beçainde Bangladeci maiyafuain biya goijje, hé? Bormat Bangladecittú bou ainne, Bormattú bou ainne, Bangladecittú zamai ainne, Bormattú zamai ainne, mor cura boni giyé goi, iínor zimmadar hon no óibo? Hon decor óibo ítara? Bangladeci zimmadar loibo né, Bormaiye loibo né? Yíanor hórabi hone goijje de, tuáñra goijjó de. Góror biya fuain honó leisot no uçér. Góror biya beçi leisot no uçér. Yá do, leis do, yá bála gorí aré. Ekamaiye dibo, baade dehá zaibo. Foóila ekamar mazé foicá hóssa goijjó né, yá passport hóssa gora foribo, baade assalamu alaikum. Soudan, Tecát, uçe Bisir, eçe zaga ekkán háli fori roiyé hoódde, no, eçe honó zaga háli fori nai. Duniyar mazé honó zaga, honó kunar mazé háli nai. Beggún malekdar ói giyé goi. Tuáñra honikka no loibo, furali ókkolore. Bangladece maribo lati, Bormaye maribo, Pakistane maribo, Saudi Arabe maribo. Tuáñra furali nize boinno de. Edine yó madiya. Biya goijje 40,000 di, 40,000 hótom, foicá hótom, gorib ói giyé, beçi de aiccé. Tar fuagín tar musa diyaré, te de aiccé, iba de aiccé mar górot, ar zone muhábbot gorér. Biya ói zaibo, bála uite fuain sáne dukkót. Ar uggúa maiyafua Bangladeci manúic uggúa biya goijje, sári di félaiye, tin sair fua loi, uite zaiyaré, Muckali ma tar fuain sáne zindigi gorér. Iba ar uggúa Bangali biya gorí félaiye, ódde duwá fua loi. Ubar fuain, ibar fuain loi miliyaré, Bormar ekama loi, Bormar bulu hoi, ónor nam tan diyaré, tar baade soler. Edin ítara goró giyé ar añára hoóde Bormar manúic, hoóde Thennaforor manúic buli Bormar hoto nam gorí, añára hoóde misá hotá kiyólla hoór uçá. Hé? Tui de uçá asó hoóde Bangali uçá nila tora bála gorí sini. Tui Bormar hoiyaré ere ki? Ek mal loiyós na? Hín ki? Hóraf hoité gom hoité no. Bormar maiyafuain Bangladecire biya gorí faribá. Bangladeci maiyafuain Bormar fuaindore biya gorí faribá. Mogor hókumot asé, ekká hókumot hóraf óileyo Bangladec hókumot to asé, Bangladecottu affidavit loiyó né tuáñra? University golibar agottú aññí uggúa refugee maiyafua, añár nam e nam, en hoiyar age permission loiyó né? Bormar mazé 1000 bosór táileyo tuáñra passport no dibo. E passport e dalalottú kiyólla loódde tuáñra bidec zaibálla? Nam zoitte ódde niki Borma kúci óiban, Moge kúci óiban, Borma military kúci óiban? Sanor mazé 10 zon Borma bizaile fañs zon Borma Bangladeci táibo. Duniyar mazé Bormar maincóre honikka zerfai no de, Bangladeci de. Decóttu kura sur goille daiyer, zor beci dile daiyer, bou no faile daiyer, zamai no faile daiyer. Aññí eén uggúa dekkí de, uggúa zerfua diyé de Zinzirar zamai, ar uggúa diyé de Busidongor fú homot. Uggúa bou ainné de Thennafottú, ar uggúa bou ainné de asé de Yonsongottú. Iín ki? Añár fuaijja manúic uggúare ham goré yá dóla fot. Uggúa zerfua diyé de Noyafara, Thennafor. Ar uggúa zerfua diyé de Bormar fua uggúare, Naisafur. Zerfuain der fuainor, inor zindigi hoçé, gór hoçé, giya hoçé hoi no fare. Ene liyaiyér zamain ókkol, zerfuain ókkol liyaiyér, Saudi Arab fuainor leis óton uçér, ek maine kessú nai, inor zindigi hoçé ita no bafer. Iín beggún añára duk faidde kiyólla hoi faro né, decót bidecót. Añára nizor hókolla, nizor azazilla, nizor koumolla, 10 zone duniyar mazé zendilla niki azazil óiye, endilla azazil óiballa, hók loiballa añára kucíc no gorí de tolla. Hodune Ruáingar duk cúk buzái, Ruáingar maijjé dinor fothú tothú dehái, Ruáingar ferecani hálot dehái, Amerika, Ostréliya, Yurop, Kanada zaiyaré, eçe asé de activist asé de mani giya, mani lidar boniyaré, tui yó waz gorór, añára lidar gorór de. Ur azad óileyo no zaibo ítara. Fight goitteyó no zaibo. Ar hudún zaille aille refugee boni ke fidar, okule fidar, ekule okule. Lati bol kélai tar loi. Rengun giyé din, Borma hotor, nam diyé de Mo Eli, Mo Lapiu, Mo Kue, Mo Tue, Mo Re, Mo Chue. Bangladecot íba nam diyé de Kalam Choudhury, Kalam Sahab, Rashid Sahab, Rashid Sahab, Rashid Choudhury, Rashid Sahab, óde óde uggúa. Koum uggúa, nam foro ói giyé goi. Eçe ar Saudi Arab nam diyé de ehón Sheikh Rashid Arkani, Sheikh Mokbul Ahmad Arkani, Sheikh Kalu Arkani. Age aññí de 37 bosór, yián 10-20 bosór age e Sheikh adde Arkani no accíl. Ehón zete de Sheikh di félar, fiçóttu Arkani di félar. Foila Sheikh aibó, baade Arkani aibó. Zedún Saudi Arab mazé Sheikh nam diyé, íta ezonó Sheikh no. Zedún fiçóttu Arkani asé, cótkora 50 zon Arkani uddá no. Zedún Sheikh no, adde Arkani no, eçe fulicottú basaibálla, Sheikh bonibar dár, Arkani bonibálla, nam ekkán diyé, muúntu ekkán, fiçóttu ekkán. Sheikh Korimullah Kasim Arkani, Sheikh Zafarullah Muhammad Abdullah Arkani, Sheikh Kalu Arkani. Zedún Sheikh diyé de, muúntu Sheikh asé, Sheikh ezzonó no, ar Arkani zin diyé, Arkani ezzonó no. Cótkora dui zon anik, Sheikh dui zon anik lob faiba, Arkani cótkora tin zon lob faiba de. Ar uin beggún nam diyé de, Allar uore bórusa no gorówa. Sheikh adde Arkanir uore bórusa gorí, hoó dile fulicottú basibálla. Ze niki dóra foille, inta min fen, Sheikh? Inta min fen? Inta Hindi wala, Bangali wala, Pakistani? La, la, ami ana Sheikh Abdullah Arkani. Wa inta Arkani Barmawi, Sheikh kaman, halas, ma salama ro. Yián ola diyé de nam. Sóiyi Arkani zodi óile Arkani nam diya no fore. Rashid Ahmad, halas. Sóiyi Sheikh óile muúntu Sheikh diya no fore nam. Abdullah, halas. E muúntu Sheikh adde, ur Arkani nam de din, í beggún gorosi adde sipari goríballa. Nize zebar de fet bóraiballa bas. Nam ottu do business. Maar feçor mazé fua óile ti kereti, Gara foijjonto keredi. Ar ere gam fela no foribó. Mehénnot gora no foribó. Beggún mastor, mastor ere. Zibar théng di airport tui mastor. Ere tabbe ezzono nai. Ezzonor banna ezzone goríbo de. Ezzone háraf ezzone hoibo de. Uggúa belle hábor no zane de tío elomdarore gail dibo. Ite ki zane de, ite kessú no zane ite. Bekar mat bas. Beci mate. Saudi Arob mazé lidar, powerful manúic, gom manúic honnúa, zattú beçi tinnúa asé, zattú gari sóuan asé, zattú kuthá sairgán asé, kobilon Saudi nam eriya, zattú duan sóuan asé, zattú beçi tinnúa asé, zattú fuañcán beci asé, zattú gari gura beci asé, íte óilde boro uggúa cék ó, boro Arkani ó, boro lidar ó, íte óilde gom ó, ítar hotá rosa foribó, ítar ar dhoóñr dhoóñr thiañ foicá tulí ítare zoma diya foribó. Gom manúic amanot. Hone din to e refugee mazé asé de nizor right or zaibo goi, ine right adde justice ó faibo, noóile juddo jihad gorí zaibo goi. Mogor Saudi Arob mazé asé de Rohingya, Moricura Rohingya, hátottó Rohingya, Bangali miliya Rohingya, 20% Rohingya, 50% Rohingya, 70% Rohingya, 90% Rohingya, 95% Rohingya, iín hoçé zaibo, hon decót zaibo, Allah bade honikka hoi no fare. Iín ítara hoi fare bas. Ítaralla jonnot kúla asé, ítaralla asé de hawar azaó maf, ítaralla sára duniyai kúla. Ítarattu ham gorá no fore, hát dile mottor ói zagói. Ítara zane yían. Aijja yían hoiyaré bondo gorí felaiyé ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.